今日有一個demonstration 係有個 user send 咗一張圖俾我哋，就問可唔可以用有一幅圖咧就轉做一條 alignment 嘅。咁呢個 demo 咧我就用 OpenWorld Designer 去做一次。咁喺 OpenWorld Designer 入邊咧，我哋會首先去 Geometry 啦，你會發覺呢度有兩個 tools， 一個 Line 一個 Arts。咁首先我哋可以用 Line 先。咁用 Line 之後，你會發覺咧呢度有一個requirement 就係零 strict， 咁係有一個 direction 啦，同埋43.95，咁所以咧即係話由0去43.95呢個長度，呢個咧就係嗰個 bearing 嘅長度。咁我就輸入呢個資料。咁當我咧打咗43.95啦，同埋嗰個 line 嘅 direction 係測試，咁我就可以點喺你想 start 嘅 coordinate。咁呢度咧我隨意點，其實你可以揀呢個 x y 嘅位置。咁我哋首先咧撳一下starting point 咧 enter end point，loss 個 distance。咁我哋首先咧做個第一段。咁如果你想改嘅咧，咁你可以當喺呢個 Civil Geometry 去改呢個資料。咁第二段咧，佢講到咧第二段咧就係話呢度咧就有一個 radius 係85 based on 條 alignment 嘅 bearing 啦。咁就係下一個 trainage 係149.174，即係話咧個 arc length 即係149.174減43.95，而嗰個 radius 係85。咁我點樣 handle 呢個 case 啫？咁我就係 OpenWorld Designer 嘅 Civil Geometry 入邊個 arch 嘅有一個 function 咧叫 arch from elements。咁我哋用呢個叫 simple arch from elements 啦。咁喺 simple arch from element 咧，我哋首先咧因為係 connection 啦，咁所以我哋 trim 咧樣撚啦 radius 係85，而家 arc length 咧就係149.174減翻43.95呢個 trainage 嘅。咁即係話咧佢係105.24咧就係嗰個長度。好啦，當我揀咗呢個之後咧，我只需要咧 pick 翻頭先嘅 alignment 一撳，佢就問你 starting point 咧，咁 starting point 就係個條 tangent 嘅 end point，撳一下。OK， 跟住咧就發覺 radius 係85，咁我哋撳一下 radius 85，然後個 arc length 咧就係頭先我計出嚟嘅105.24咧，入 set 一下，咁你就會發覺咧呢度咧就會做一個link point 黐住 alignment 嘅。咁呢個咧就第二段做好啦。咁第三段入邊咧，其實有個 strict 嘅，咁個 strict 咧應該係連住個 alignment 去嘅 bearing 去啦，然後咧就係184.522減翻149.174，咁呢個就係個長度。咁你長度當然咧就係用翻個 strict，咁所以咧我可以喺 OpenWorld Designer 用嘅時候，我就會用一個 function 咧叫做line from element， 你可以用 simple line from element 啦。首先咧我哋揀 trim 咧就轉咗 none 啦，然後就可以揀你 element，select 你 element。然後咧 start point 咧 start point 咧我哋 locate 翻個 arch 嘅 end point 啦，然後俾個 end distance 佢 end distance 咧35.348，頭先計出嚟嘅，鎖死咗佢之後，咁 enter，咁呢個咧，咁 trim 我哋轉咗 none，咁我哋就會完成咗第三段嘅做法啦。咁喺第四段咧，同樣咧佢需要咧一個85嘅 curve 啦。有一條直線在面，咁就係個長度嘅 arc length 就267.617減翻184.522嘅長。咁喺呢個 case 咧，我就喺OpenWorld 上面用一個叫 Art from Element 啦，Simple Art from Elements。咁咧個 radius 啦，你可以lock 住係85啦。咁 arc length 咧就係頭先267.617嘅 trainage 減翻184.522 trainage，咁就係83.095，83。跟住我哋可以咧 locate element，start point， 然後咧就係 radius， 跟住 arc length 就係83.095，攞住 accept。咁 trim 我哋做緊 none 啦。咁其實咧就同咁就已經完成咗好似呢幅圖咁嘅做法啦。咁之後嘅 tangent 咧，咁都係一樣用翻 tangent point 去做嘅啫。